Satu, dua, tiga, empat, lima. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Ketemu lagi dengan TV Lebaran. TV-nya orang yang butuh hiburan. Nah ini kita mau kemana teman-teman ya, kok kita nunjuk-nunjuk jari ya. Nah kali ini kita sebenarnya punya sebuah cerita kemarin ya, kemarin sore kalau nggak salah ya. Itu ada suara gerbyak gitu ya. Jadi suaranya itu sangat keras sekali ya, kayak gempa ya, ataupun kayak apa ya, kayak sungai yang lagi banjir bandang ya teman-teman ya, gebrak gitu. Jadi sangat sangat keras sekali. Nah kali ini kita akan menelusuri, akan menganalisa juga, akan mendeteksi ya. Itu adalah tugas-tugas dari TV Lebaran, yaitu mengekspedisi ya, kira-kira suara itu terdengar dari mana dan terjadi apa teman-teman ya. Dan kayaknya suara itu terdengar dari sekitar rumah kosong yang ada di sini teman-teman ya. Apakah ini adalah suara misteri, atau mungkin ada makhluk gaib ya, atau mungkin ada uh, sesuatu hal yang mencengangkan ya, atau hal-hal yang sangat bikin mungkin tanda tanya ya. Ada suara guntur yang sangat keras sekali teman-teman ya. Nah, ini teman-teman ya, ternyata misteri suara gerbyak itu adalah ini kayaknya teman-teman, yaitu robohnya dapur rumah tua atau rumah kosong yang ada di sini teman-teman ya. Kita agak mengintip-ngintip ya teman-teman ya. Karena apa? Siapa tahu di sini ada penunggunya ya, yang telah merobohkan ini pawon ya, atau dapur dari rumah tua ini ya teman-teman ya. Emang rumah tua ini mempunyai ya dikit sedikit cerita misteri ya, atau mungkin juga ada yang mengatakan ada yang agak angker juga gitu ya. Tapi saya sendiri sih belum pernah terlalu banyak juga menyaksikan keangkeran dari rumah kosong ini ya. Konon yang di utara ini itu ada pemancing ya. Konon itu ada yang dilihati ya, atau mungkin ada yang penampakan ya, pocongan katanya sih gitu. Terus lari, dia si pemancing ini lari di sekitar rumah tua ini. Kita akan coba menelusuri ya teman-teman ya, kira-kira apakah ada hal-hal aneh, hal-hal yang mungkin penuh misteri yang membuat pawon ini ambruk ya teman-teman. Apakah ini berkaitan dengan Pilpres ya 2024 ya, dengan ambruknya 01 dan 03 ya. Bercanda ya teman-teman ya. Nah inilah teman-teman penampakan dari pawon rumah tua atau rumah kosong yang ada di pinggir sungai ya, yang kemarin itu suaranya itu mengagetkan orang-orang atau yang orang-orang di sekitar sini teman-teman ya. Mengira apa ya, suaranya keras sekali, mau gerbyak gitu ya. Ternyata suara dari ambruknya pawon atau dapur dari rumah kosong ini teman-teman ya. Kita akan menganalisa ya teman-teman, apakah penyebab dari ambruknya itu ada penghuni-penghuni yang tidak kelihatan ya. Kita mencoba untuk mengindik ya, atau mengintip sumur ya. Siapa tahu ada penampakan di situ ya. Coba kita juga akan mengintip dari kamar mandi dari rumah kosong ini ya. Kita agak takut ya ini ya. Kita intip teman-teman, siapa tahu ada peri ya. Peri itu kalau kecil saya itu adalah hantu yang konon itu sangat cantik sekali ya. Wah, apakah di sini ada peri teman-teman yang sedang mandi ya, atau mungkin ada anak-anak kecil ya gitu ya. Nah ini kita mengintip teman-teman, kira-kira ada apa ya yang ada di sini ya. Jadi kalau zaman dahulu itu yang namanya hantu-hantu itu ada nama-namanya ya, kayak peri ya. Kalau peri itu konon sangat cantik sekali, tapi berlubang kayak gitu ya. Terus ada lagi raksasa ya, dulu apa ya kalau raksasa itu zaman dahulu ya namanya ya. Ada juga yang katanya Banaspati gitu ya. Ada juga
wewe gitu ya, pokoknya macam-macam ya, nama-nama hantu di masa lalu ya, yang mungkin kalau sekarang sudah banyak tidak dikenal oleh anak-anak modern zaman sekarang. Kita akan mengintip bagian ini, kayaknya ini adalah kamar apa itu, WC ya, toilet ya. Wah, kita coba akan melihat ke depan, dari depan ya, toilet ini ya. Apakah di sana ada penampakan-penampakan yang bikin kita tanda tanya? Kita buka teman-teman. Waduh, kita kaget ya. Wah, itu ternyata toilet dari rumah kosong ini masih apa ya, ya terawat, tapi terawat artinya masih bisa digunakan kalau dibersihkan ya. Kita akan mencoba untuk mengelilingi dari rumah tua ini atau rumah kosong ini. Apakah ada ya hal-hal yang aneh yang membuat pawon atau dapur dari rumah kosong ini ambruk ya secara tiba-tiba ya. Jadi anehnya itu, ambruknya itu, satu, tidak terjadi banjir, dua, tidak terjadi angin, tiga, tidak terjadi hujan. Jadi tiba-tiba sore-sore itu kok gerbuk gitu, sangat ambruk secara tiba-tiba. Apakah ini ada misteri yang belum terpecahkan, atau mungkin ada penanda khusus tentang